bolongni tomsa bothop beti genango thangi tangi rekha ke o tomsa buma o bothobo tai phaya nini dukh kolom te khiklai huk hoge refuru jora ingya sani no thatarni borok phayei nini o huk no soksai rekha ke o huk bo kha ke khamlangya nini kapalni nini mopalni mukti bo apsegene yornai khasanai abo haino bihing busai yakheba bihing busai poitu chawi tongfru kesaro tai khoroksani bagai bihing no tatal kok sagai ke bihing ni poitu no subai ke o bihing bo busai bihing no poitu chawi tongfru o bihing khinjang nai o busai ni poitu no subai rika ke o nukhu sitra ngai thangu obo haino bihik ba busai poitu chawi tongfru busai no phataro thangfru pano bui busai ni bihing ni bagai ho khamya chawi tongfru o bihik ba busai ni jangnai imang ma tama nugya tong to khaba tama pungya tong nei busai no poitu chawi o busai no khathonai tongfru pia o busai ba bihik o bihik jangnai no dokare ha ke sengsarni jotoni slai motor bukhawo susi pama haiglai bukhani thaiyor afru o bihik ba busai jangnai obo haino chini langmao gobang ma borong no bihik busai no tatal kok sabai tai khorok chabai kadalai nukhung bai mani chimnu busabotei ungri thangmai mani yabuno bihik busai jangnai tai kubuni borok bai kadalai busani imang nosto ngai thango buma bufani mokhang phunungnani thayo o thayo phunungnani kari ngai thango tabuk ni 5G ni molong gobangku borong no obo hai beram chitrawo kelujak obo no sanani muchung hamjakdi khorok jabai tongdi ma sabai lamale tengsasi thangnai jotono lama tengsan obo no ani kokthai rong no chajaka hingeba noroni khachuksa ang jane leborma norangano like comment support khlaidi norangano hamjangma bai amsakaino angba hamjang mungmani tongo so comment follow subscribe khainani tapokdi dinir bagam sing nong situ hambai